Universidade Nasionál Timor Lorosa'e organiza konferénsia nasionál ho tema Reflesaun Kontestualizasaun ba Papél Figura Xefe Organizasaun Rezisténsia no Akadémiku sira iha Prosesu Konstrusaun Estadu no Libertasaun Povu. Konferénsia nasionál ne'e realiza iha salaun La Linea Larigutu, CNE Colmera, Dili, sesta-feira ne'e. Reitór UNTL, João Soares Martins hateten, Timor-Leste tinan ne'e komemora loron proklamasaun unilaterál independénsia ba dala 50, no UNTL hakarak fó sentidu ba momentu istóriku ne'e liuhusi konferénsia nasionál ne'e. Iha konferénsia nasionál ne'e konvida líder juveníl organizasaun rezisténsia ne'ebé ativu iha rezisténsia funu dezde tinan 1975, hanesan OJETIL, RENETIL, OBJATIL, inklui Dewan Solidaritas, Pemuda Pelajar Timor Timur, ne'e kontribui ba luta independénsia. Nune'e valór sira-ne'e transmite ba jerasaun foun sira atu bele kontinua hametin soberania Timor nian, no mós atu iha époka ne'ebé diferente, tanba uluk luta ba libertasaun, maibé ohin loron luta ba dezenvolvimentu. Entaun, hatene katak tinan ne'e Timor-Leste 50 anos unilaterál independénsia nian. Entaun, ita tenke fó sentidu ba momentu istóriku ne'e, tanba ne'e mak ita konvida líder juveníl organizasaun rezisténsia ne'ebé ativu iha rezisténsia funu laran, ya, dezde proklamasaun 75, depois joven sira mosu iha 80, OJETIL, RENETIL, OBJATIL, Dewan Solidaritas, Forsa RENETIL, sira-ne'e fó oportunidade ba luta independénsia. Entaun, valór sira-ne'e ita transmite ba jerasaun foun sira, para atu bele kontinua hametin soberania Timor nian, no mós iha époka ida ke diferente, uluk ita luta ba libertasaun, ohin ita luta ba dezenvolvimentu. Entaun, oinsá forma ne'ebé mak di'ak ba joven sira atu bele kontribui ba libertasaun do povu, ba dezenvolvimentu nasaun, ba segundu. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.